Mootichi baxantino roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu Qaali xiinxalloyi konni daninni hananfoommo xiinxallonketa techo konni sase gani giddo tonnikki xiinxallo haa'ne shinqoommo. Tewono Maganu Qaale xiinxallineemmori aninna Paaster Beyyene Baraasiho. Mootichu eltoyi wolootuno karsantaonke yine ammanneemmo. Konni albaannino mitu mitu roduuwi mereeronke leellite tenne xiinxallo xa'moteno dawaroteno karsantinorino Mootichu eltoyi albillitteno hatti jawaattaho yine ammanneemmo. Baxantino roduuwa albano gumulote qummi assinummo'nente gede techo tonnikki xiinxallonke birxichi yaannohu Living the Gospel ወንጌልን መኖር ወይም haaro duduwo dancha duduwo heeshshote hee'ra wongeela hee'ra yaanno birxicho afi'rino. Techora qummeessa ikkitawonke base nabbambe ka'ne xiinxallonke widira eankera albaanni Maganu addi asse kaa'lawonke gede Paaster Beyyene Baraasihu Kanaaduyi huuccatto asseennanke xa'monna dawarote widira hinge ha'neemmoha ikkawo. Mootichu maassiro'ne tewono xiinxallonkera ledo ikka'nera lowo geya hagiidhineemmo. Baxantino roduuwa baalanko tini xiinxallo iillitaa gede Maganuno baalanka maassi'ranke gede dandiitinni kaayyo baala YouTubete, Facebookete, Telegramete heedhu'ne kaayyo baala tenne xiinxallo share assitinara like assitinara Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Maganu kaa'lanke gede huuccatto assi'neemmo huucci'no. Mootichanke, annanke, ragichonke, kalaqaanchonke. Galatu ayirrinyunna guweenyu ate Maganinkera ikko, assootikki baalira. Agarattonkehu, allaalattonkehu, hasiisaankere baala woshshatto ate ikkootto daafira galattineemmohe. Kalaqoottonkehu ateeti, kalaqqe duhinoottonke, hasiisaankere baala oottonkehu ateeti. Mootichinke Yesuus Kiristoosi mundeenni gatisoottonkehu ateeti. Ateweelo dandiineemmori mittuno dino Mooticha'ya. Ninke hee'neemmohu, foolleemmohu, e'neemmo, fulleemmohu atenniiti. Wolqanke, hexxonke ate callaati. Galatu atera iillohe Mooticha'ya. Xaano tenne xiinxallo hananfeemmo wote ninke ledo ikkattora Qullaawu Ayyaanikki illenke fanara, ayyaanaame illenke fanara, qaalikkita tiro kulattonkera, lossattonkera huucci'neemmohe. Sai dirinni kunnira iillishoottonke daafira haaro diro haaro diro heeshshonke aana ledootto daafira galaxxineemmohe. Kuni haaru diri lophineemmoha ayyaanaame heeshshonke lophineemmo atewa roore atewa hinge shinqeemmo diro ikkanke gede huucci'neemmo. Sai diri bunshe, daafurinke, cubbinke konne diro sa'aakki gede kuni diri cubbinke aana qeelle afi'neemmo diro ikkawo gede baxillu moohawo diro ikkawo gede gaggaandenke shooshaqimmate yaatenni soorrantawo gede uwanke ka''ate soorrantawo gede daafurinke jawaantete soorramawo gede huucci'neemmo. Tenne yannatira sayinse uyineemmo. Mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni. Ameen. Paaster Mootichu maassi'rohe. Baxantino roduuwa techo xiinxallonkera qummeessa ikkitanno base noohu Efesooni maxaafi giddo fooliishsho lame kiiro settete tonnete geya noote. Albano assineemmonte gede Ingilizete afiinni, Amaaru afiinninna Sidaamu afiinni tenne nabbambummo gedensaanni addi addi xa'mo kayisanna paasterino Mootichu kaa'lannasi dawaranna xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo. Techo qummeessu base Ingilizete afiinni togo yitawo. Ephesians chapter 2 verse 8 to 10 New King James Version. It says like this: For by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. በአማርኛ የእግዚአብሔር ቃል ኤፌሶን ምዕራፍ 2 ቁጥር 8 እስከ 10 እንደዚህ ይላል። ጸጋው በእምነት አድኗችኋልና ይህም የእግዚአብሔር ስጦታ ነው እንጂ ከእናንተ አይደለም፣ ማንም እንዳይመካ ከስራ አይደለም። እኛ ፍጥረቱ ነንና እንመላለስበት ዘንድ እግዚአብሔር አስቀድሞ ያዘጋጀውን መልካሙን ስራ ለማድረግ በክርስቶስ ኢየሱስ ተፈጠርን ይላል። Sidaamu afiinnino eltosinni gattinoena eltosi ammanate adhate kunino ki'ne dikkino Maganu waamamooshsheeti, Maganu atooteeti, diloosuyti ayino boo'nawikki gede ninke isi ledo loonseemmoreetina Yesuusi Kiristoosinni dancha looso loosate Maganu balaxe qixxeessinoha loosate galagalle kalaqammummo yaa galagale nabbaweemmo. Eltotenni ammanate widoonni gattinoenna kunino ki'ne dikkino Maganu oamamooshsheeti, loosuno dikkino ayino boo'nawikki gede ninke isi ledo loonseemmoreetina balaxe Maganu qixxeessinoha dancha looso loosate Yesuusi Kiristoosinni galagalle kalaqammummo yaa. Baxantino roduuwa, tenne lamala xiinxallonke giddo shiimare mannu mereero addi addi hedo kayisawo richooti la'neemmo. Anino kaayyo afi're Sidaami giddo addi addi beetekiristiyaannara Maganu qaale beehate kaayyo afi'rummo yannara woyte woyte xa'meemmo xa'mo no. Sidaamano addi addi Itophiyu baserano ikkiro maati tini xa'meemmoti A B C yinanni dawaro afidhino xa'mootina mayinniti ganteemmohu yee xa'meemmo. Mite eltote, Maganu eltoyi, lame loosuyi, sase eltotenna loosuyi. Konne doorsha oyeemmo woyte sasenta yaanno manni dihoogawo. Roore kayinni loosuyinna eltote yaanno mannino hee'rawo. Konni coyi aana addi addi hedooti kayinseemmohu. Paaster, hanni umi xa'mo'ya ikkitaahu Maganu baala baxiyo, Maganu bayiru baxilli baxiyo yaanno Maganu qaalina hanni konne Maganu baxille haranchuyi xaphi assite worattonke. Maxaafu Qidusete giddo mito mito mitu mitu addi assine banxeemmo xiqise no. Ani lowo geya baxeemmoti no, rodii'ya lowo geya baxawo xiqise no. Xiqise baala danchatena hakkii giddoyino doorre ani tenne xiqise baxeemmo yinayite. Tini kayi Yohaannisi 6:12 nooti mannu baalu baxaate. Tini anete yinayita dikkitino, baalu baxaate. Yohaannisi 6:12 Maganu tenne alame mulla baxiyona mitto beettosi sayise aa geeshsha isi ammantinori ba'aokki gede hegere heeshsho ragidhaa gede ikkinina yaa. Tenne alame mulla baxiyona yaa. Kawiichinni la'neemmo maati? Baxillu buqqisinohu isi wodani giddooti. Mittuno ane wodani giddo eweli giddo nayihu dino wolu. Isi baxillu kaimisi isi wodani giddonniiti baxillu fulinohu. Isooti bainoha manna hasi'rayi hasara fulinohu. Addaami, Addaami mama nootto? Yaanni manna hasaye fulinohu isooti. Ikkina mannu iso hasaye mamaati noottohu Maganu yaanni haranna harinota dila'neemmo. Mannu cubbo uyiote isooti hasaye dayino. Isooti amme araarammo yino. Araarammo yino isooti. Araarammo yiyoteno hasiisawo waaga baatinohu isooti. Mitto beettosi ayirradu beettisi mundee baate manna keeraanchimma fushshinohu isooti. Baxillu mamaati gobbatiniro isi wodani giddooti. Ani Sidaama Alatti Wondi giddo Dongora yinanni darga ilamoommo. Mamaati ati ilamootto yiniro Dongora Elematete ilamoommo yee. Miteekke dhiwamummoro hakkiira masse hureemmo hakkiira marummoro. Baxillu ilaminohu mamaati? Qaraaniyoteeti. Baxilli'ne qiidaawote hakkiira masse baxille'ne. Yesuusi baxillu daafira kaffalloonni baantoonni waaga la. Hakkiira martine Yesuusi Kiristoosa la'inanni wote Maganu mannu cubbira manna baxehu daafira marcho uyino gede la'inanni wote baxilli'ne reyinowiinni kaao galagal. Daafurinohu kaajjaho yaate. Baxa jammariyo isooti. Isooti baxillu anna. Isi giddon isi wodanin giddonniiti baxillu buqqisiyo. Wolu adino. Hakkuyi kawaani iso baxeemmo yuummoro isi ane balaxe baxinoe daafiraati. Isi balaxe baxinoe daafira anino baxeemmosi. Baxilleho yinanni wote baxillu aate ledo mitteenni ha'ra banxayihura uyinanni. Yesuusi iima Maganu iima calla hee're baxeemmo'ne baxeemmo'ne calla yiino. Baxaata aatenni leellishino yaate. Lowo geya ayirriyoha ayirritiyota beettisi mundee mannu cubbira sayise oye baxaata leellishino aatenni. Banxayihura yanna uyinayi, banxayihura macca uyinayi, macciishshinayi banxayihu coyi'raati. Banxayihura angano diriirsinanni. Baxillunna aa mitteenni hadhaote yaatena. Kunni sasu agani giddo aate daafiraati, woluutu ledo beeqqate daafiraati hasaambayi keeshshinummohuna baxillunna aa mitteenni hadhaote yaate. Haranchunni konne lawannoho Maganu baxille. Ninkeno hakko baxille banxeemmoha ikkiro baxeemmohe baxeemmohe calla yaa ikkikki banxeemmota manna woloho banxeemmota loosuyi leellishate hasiisanno. Wongeelinke loosuyi leellate hasiisanno. Loosuyi leellate hasiisanno. Banxeemmota yannanke aate manna mannu daafira. Wolqanke aate, egennonke beeqqate wolu ledo, egennonke, woxenke, yannanke woluutu ledo beeqqatenni Magano banxeemmotanna manna banxeemmota wongeela egennoommo manna ikkinoommota hakkuyinniti wolu leellishate hasiisanno. Paaster Mootichu maassirohe dancha gede assiteeti woroottonkehu. Suffo xa'mo'ya ikkitaahu aagintaawanna shaqqillu Marara xaado afidhiyoni? Maaro ea Maganu albaanni aagintaawanna woleho dancha ikka, woleho shaqqa mayi xaadisaansanni konni qarqara noo hedo haranchu worattonke. Maganu marariyonsari insano woleho marartawo. Ani xaa galla cubbu balera uwe noommoha uwoommowa hee're fushshaaehu nookkiha isi anga dagge fushshitinoehu. Maarie anna'ya, maarie yee wi'leenna umo'ya fushshe afeemmokki bale giddo uwoommoha, xure baoommoha, angate kisaaehu nookkiha isi anga dagge kisse hayishshite hursitinoe. Isi marareennaeeti ani isi ledo egennamoommo. Cubbo'ya gatona yinoehu. Isi cubbo'ya gatona yinoehu, isi mararinoehu ani woloota mararate leellishateeti hasiisaae yaate. Tenne alame la'nanni woyte lowo geya mararsitawo alameeti. Cubbu hiiqqeyote, hiiqqanteyo alameeti. Hiinxa afidheyote. Xurteyo alameeti. Ninke Maganu dana duqqinoommori ninke nafa tenne hiiqqanteyo alame bisooti yaate. Mannu qarri wi'la, mannu hindiiddo macciishshantankera hasiissanno. Macciishshantankera hasiissanno. Matsaaf Qidduusete manna la'neemmo wote, jajjabba Matsaaf Qidduusete manna la'neemmo wote mannu daafira wi'litanna la'neemmo. Ermiyaasi hindiiddo buichote gede ikkitue yaa nabiyyichu masaalaanchu Ermiyaasi buichote gede dishiinqa hindiiddona buqqissu ille'ya giddonni. Isi sokka noosi Maganu abbinote. Aaritiyo sokka noosi. Hatte sokka abbe dagate kulaawote ati tenne daga daafira danchare dicoyi'ratto. Dancha sokka dino ikkiyote. Ba'inayi, qafadantinayi, borojje ikkitinayi calla yitayti dudubbayi haratto. Yite mitoote gantaasi, mitoote balete tuggaa, mitoote uddano mulqitaasi. Isi kayi sokkasi halaalaancho ikkitino daafira hakka wote hizibete tenne dagate aana albira daannohu maatiro afino daafira wi'la jammarino. Siqooqaho Ermiyaasi nayi wi'laanchu Ermiyaasi maxaafaati nayi maxaafi hindiiddote maxaafaati. Diqarramehu isira hoogewore hee'reenna dikke wi'layi no. Mannu ba'aati wi'lishshayi noosi. Wi'lishshayi noosi. Maatiyoosi Wongeela honsikki fooliishsho sajjina leete la'neemmo wote lowo daga gamba yitinota lai wote allaalaancho hooggeyo hoogge billaallitinota lae mararinsa yaanno Mootichu Yesuus Kiristoosi. Allaalaa hoogiyo gereewi gede billaallite ba'ino daga lai wote mararinsa yaanno. Maatiyoosi tonaashoolenna tonaashoolete hattee ledo agalagale gobbara fule lowo daga lai wote mararinsa yaanno. Mootichu Yesuusi tenne alame aana noo waro heedhawo gashshaano gobba gashshitaari uminsa daafira mininsara oosonsa daafira ikkina woleho qarrantaare dikkitino. Mannu itaare hoge qarrame halaalu goreenna firde ba'eenna hee'raa wote insa umonsa agartaareeti. Koye gereewo allaali yine saantete qaxadhinoonni gedee allaalaanooti ikkina umisi gereewo allaalawo manchi gede gereewinsara uurritinore dikkitino. Hakkuri lai wote tini daga allaalaancho diafidhinote yee dagate mararinota la'ne wodanisi milli mararate. Ingilizanyunni he moved with compassion. Marari wodanisi marare wodani marari yaa mararate wo'mi wodanisi. Yerusaalamete katama togo asse lae albira hakko katamira iillaare balaxe afi Yerusaalame Yerusaalame mereerokki daggawo masaalaano baala gorrattate shaattate me''eege koye lukkicho caacurrese gamba assitawo gede ate gamba assate wo'naalummo ati kayi giwitta yee Yerusaalamete wi'lanna wi'lota la'ne Alaazaari waamma mule uurre Alaazaari waamma mule uurre wi'laamanna lai wote isino hindiiddosi fushshi'rinota la'ne. Matsaaf Qiddusenke la'neemmo wote marari wi'li yaanno qaali dimitteege dilameegena hige hige tsaafamewota borreessamewota la'neemmo matsaafu giddo. Mitticho mancho gashsheho afidhinokkiti mittu beetti calla nooseti Luqaasi lamalate la'neemmote kiiro tonaa lamete kayise nooha la'neemmote hakku mittu beetti reyo maro madaaraae heeru maro kaa'laae yite illete layidhaahu hakku mittu beetti baxxite wote reyi wote higgaawi tunsiyose e'aa fultaa hoogge likkete aleenni dadillitino. Hakko beettira waamma ummoonni Nayini yinanni katami gobbaanni saaxine madaaramaata qixxeessino. Hatte saaxinera worre reeshsha dunke ha'nanna mannu doyisseennase wi'litayi godowise togo ikke huxi'ranna Yesuusinna tamaaresi gobbayi hakko katami gobbayi giddo higge fulta tuncuteyolla katamunni gobba higge gobba hige reeshsha duhe haramanni ledo tuncuti. Yesuusi ille tenne mancho aana fooliishshidhino. Ma yaanno Luqaasi lamalanna tonaa lamete la'neemmo wote tenne mancho laise wote marariya marare shiqqi yee wi'litooti yiinose. Wi'litooti. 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 Beetto'yaatiwe reyinohu uyitukki digattino. Dee wi'litooti. Assaare afenno. Hakkuyi gedensaanni hatte saaxine kise reeshsha kise koo beetto kai Mootichu qaale macciishshio. Reyitiwori waammate giddo noori qaalesi macciishshitaati yanna daggawo. Hatte manchora mararihu Yesuusi. Hakkoye allaalaancho hoogiyo gereewi gede billaalleyo manna lae marari Yesuusi. Tewono ninkera mararawo. Ninkeno isi ooso woleho mararreemmo gede asse soyinonke. Woleho mararreemmo gede asse soyinonke daafira mararanna taaga isi marariyonke daafira ninkeno woleho marara mitteenni adhaa yaate. Na mootichinke hari doogooti ninke harate hasiisanke. Woleho kulleemmo wongeeli sircho bandummokki mallandummokki baalaho mararreemmore assate assa hoogiro wongeela degeninoommoreeti yaate. Haranchu yitenneeti yaate hasireemmo. Paaster Mootichu maassirohe dancha gede assiteeti xawisoottonkehu. Baxantinoi macciishshaanonkenna daa''ataanonke qarqarinkera noo coye noo coyi ninke laeohano ikko woloota laeohu mararsaankeri duuchu no. Mitu mitu manni kayinni hakku Hakkuyi kaima lainohunni noosi hedo kuni eweloonni kainohunni ikkinoho yaa. Konne assiteewori tenne hunteewori ewelooti yee qubbicho wolu aana kayisahonna ewelo'o lowo qeechi heeransara dandawo hakko coyi giddo lowo anga heedhansara dandiitawo. Kayi ane qeechina ane angana hakkuyi giddo dinoni yine la'ne umonke seekkine fixxa hasiissawota Maganu qaali kulanke yaate. Umi Yohaannisi 1:8 aana Maganu qaali coyi'ray cubbo diloonsoommo yinummoro kaphaanote kaphineemmo yaa. Hakko daafo te baatto aana noohu wona qeesichu warinte gede Yesuusa wi'lishiishihu himanaano soqqamaano dadillisihunna techono duucha illey hindiiddo fushshayi noo coyi cubbu guma ikkinota anfoommo. Kayi hakko cubbi giddo ane cubbina dinoni yine ka'ne la'ne uminke cubbo aagintaambayi Maganu albaanni maaro e'nayi wolootahono ninke mararrammoranna irko ikkinammora hurrete biso ikkinammora hasiisata Maganu qaali kulanke. Paaster Mootichu Maassirohe suffaho xa'mo'ya ikkitaahu wona kaimahono worummonte gede duuchu manni albaanni hedo babbaddawo hedooti. Isi ganteemmohu eltoteetinso loosuyti? Konni qarqarira Maganu qaali yaannota haransite worattonke. Ganteemmohu Maganu eltonniitinso loosinkenniiti? Lowo geya hasiissaa xa'mooti. Ninke loosinke ganteemmoha ikkoommero Yesuusi reyaate dihasiisaasinka. Loosinke gatisaanke hattoo aqime heedhoommenkero dee'ni. Danchu loosinke diganteemmo. Gata danchu loosinkenna Maganu elto mitteenni gamba yite dikkitino gatissinonkehu. Mitte callate Maganu elto callate. Ammanate callaati. Isi elto mulla uyinonketa ammanate adhate callaati yaate. Wole layikkiritinna sayikkiti dino mitte mittete callate. Assineemmohu danchu loosi no, asiraate uyineemmo, eltonke uyineemmo, uyinoommo asiraati eltonke ninke uyineemmo woxi ninke gatisaaha dikkino. Sambata ayirrinseemmo, mitto barra Maganu mangistera gordoho leellinummoro mayiraati kawiichira dawommo yine la'neemmote sambata ayirrinsoommo daafira dikkino. Sambata ayirrisanke dikkitino ninke gatisaanketi. Maganu eltooti gatisinonketi. Gata isinni callaati layikki sayikkiti wole doogo dino. Hakkuyi gedensaanni assineemmori baalu gantoommo daafira assineemmoreeti yaate. Gatisiyonke hagiirsiisate iso ayirrisate assineemmoreeti danchuri. Ammananke loosuyi leellitawo halaalaancho ikkitino anfayihu loosunniiti leellitawo. Loosu fulawote ammananke halaalaancho dikkitino yaate. Xa xa'mora wona kaimaho la'nummo xiqise qummeessaho yite anabbaweettonke xiqise xawisse kultawo yaate. Efesooni 2 kiiro 8 kayinse 10 geeshsha nooha la'neemmo wote tini Maganu eltooti. Tini Maganu eltooti. Ikkinnina ki'newii dikkino. Loosi'ne dikkino ayino boo'noonke. Ayino naattonke ani togooho yee. Ninke isi kalaqamaatina. Isi balaxe qixxeessinoha dancha looso loonsammora Mootichu Yesuusi Kiristoosinni galagalle layikkita kalaqammummo yaa. Umita Addaami kalaqammummo. Addaami kalaqammummo wote Addaami amale, Addaami dana, Addaami cubbo adhine lophinoommo, ilammoommo. Dancha assate wolqa dinonke. Layikkita layikki Addaami Yesuus Kiristoosinni layikkita kalaqammoommoreeti ninke kiristiyaani. Kiristoosi kalaqammo. Lamu coyi no. Lamu korkaatino kalaqammoommohu layikkita kalaqinkehooti. Umihu iso magansi'nammora kalaqinonke. Kalaqaanchonke. Kalaqaanchu kalaqamate aliidiho ikkinooti. Kalaqaanchu noonke ninke umonke tenne alame diabbinoommo. Hee'neemmo hakkuyi kalaqaanchinkeraati. Sagandeemmo isiraati. Gufi'neemmo isooti. Umi korkaati iso magansi'nammora kalaqinonke. Galagale kalaqinkeoti. Layikkita layikkita dancha looso loonsammora yaanno. መልካሙን ስራ ለማድረግ በክርስቶስ ኢየሱስ ተፈጠር Mootichu Yesuus Kiristoosinni kalaqammoommo. Mayira dancha looso loonsammora. Konne lamenka assaahu kalaqammo mikinaate kalaqammo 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 hajara hee'rayi nooha dikkino yaate. Ani kalaqamoommo dancha assammoraati. Maganu galagale kalaqino Yesuus Kiristoosinni. Busha assayi leellummoro Maganu hexxo murawo yaate aneeti. Xaa hiittooti yaate? Mitticho haqqa kaassine burtukaane kaassine wote kaassinay wote awukaato kaassinay wote muuze kaassinay wote guma ittinara mayiraati kaasayi noommohu tenne muuze tenne burtukaane tenne awukaato mayira kaasayi noommo guma laaltayira wolu mikinaati dino shuqune waa hayikkise wolu kisaasekki gede agare lossoommo burtukaancho gedensa qaraarao guma laalturo hiikkitinayi? Mayi macciishshamaa'ne? Daafurtinoonniti. Maganu ninke kalaqinke wote dancha loonsammoraati yaanno koye xa anabbammoti. Dancha loonsammora Mootichu Yesuusi kalaqinonkeri dancha agurre busha loonsanni leellinummoha ikkiro Maganu mageeshshi geeshsha dadillaaro la'ne. Busha assineemmo wote ani ditenne assammoraati woy kalaqamoommohu yaate hasiisanno. Maganu ane kalaqinoehu Mootichu Yesuusi Kiristoosinni ane kalaqinoehu ditenne xaano coyi'rammora coyi'ranni noommore coyi'rammora busha coyidhinanni. Arrawi'ne busha coyi'rawote. Wodani'ne busha assaawote, wodaninke busha assaawote, ani ditenne assammora, ditenne assawammora, ditenne hedammora kalaqame noommo. Busha assate mininke fulleemmo wote, busha assitaari ledo mitteenni gamba yine hasaambeemmo wote, malleemmo wote, torbineemmo wote, dee'ni ani konni tenne gambo giddo difolleemmo. Ani kalaqamoommohu ditenne assammoraati. Hakkiichi rahe xooqate hasiisawo yaate. Eltote gantoommo, gantoommohu kayinni dancha assinammoraati ikkina bunshete dikkino. Haranchu tenneeti. Paaster Mootichu maassirohe dancha gede assiteeti xawisoottonkehu. Mitu mitu mannira gantoommohu eltotenna eltote callaati yinanni woyite loosu ajikka loosu base ba'ukka yee huluullama manni noona kayi Maganu qaali gantoommohu Maganu eltoenna hakkoye Maganu hattee Maganu elto ammanate ninketa assi'rate ikkihano ikkiro gatewo manni hee'ra heeshsho albite baxxiteewota ikkiteewota la'neemmo yaate. Mitte ayyaanaame borreessaancho Maganu manchono Ellen G. White yinannitina mitte higge borreessitayi mayitu mannu gataa woyite Yesuusa ammane gataa woyite alba baxaare giwa alba giwaare baxa hanafaa yitawo. Halaaleho. Alba agatto baxaahu xaano gatoommo Yesuusa ammanoommo yii gedensaanni hattee agatto baxaaha ikkiha ikkiro gatasi mamaati? Alba huuccatto giwaahu, alba Maganu manna giwaahu Xaano hakkoye giwaayete sufaaha ikkiro gata mamooteetiyya mamaatiyya noohu? Kayinnilla Yesuusa ammanne ganteemmo woyite banxeemmorinna gimbeemmori wo'mu wo'ma soorramawo haaro heeshsho heedhaanketa Maganu qaali kulanke yaate. Paaster Maassami lame xa'mo gattaoe. Mitte xa'mo baalunku kaimi baalunku mitto assitaawoti mannimma yitawo hedo noona our common humanity yitawo hedo hanni haranchuyi xawisattonke. Baalunku ninke mannaholla. Baalu mannaho. Maala uddi'noommo mannaati. Wolu woleho hasiisaari baalu ninke hasiisaahu baala wolehuna hasiisaho yaate. Hasiisaarichi wolehuna hasiisaho yaate. Ninke mannu baxankera hasi'neemmo gede woluno mannu baxasira hasiisa baxille hasi'raho yaate. Minshankera hasi'neemmokki gede woleno mishate dihasiisaho. Baalu ninke mittoho, ninke gedeeholla baalu, ninke gedee maala uddi'noholla baalunku. Addiha ikkinohu dino manchi ooso giddo baalunkunni mittoho. Kalaqinke woteno mittu daninni maala mitto maala uddi'ne kalaqammoommo yaate. Mule'ya ofolliyoha laeemmo wote ayeti mule'ya ofolliyohu yee laeemmo wote mannaho ofolliyohu. Mini'ya mule noohu manna mannaho bakka hakkiichi sa'ne yineemmori dino. Faranjicha ikko hawashicha ikko kolishsho ikko biishsho ikko manchu ledo noommoho yaate mannaho yaate. Manna ikki wote mannaho uyinanni ayirrinyeeti aate hasiisaehu. Hakko iso ani Magano ammanoommo manni. Mootichu Yesuusi Kiristoosi isiwa daggiyore baala baala yaanno qaale seekkitine macciishshe baala hanqafe hawalle keeru daggini yino. Meentu daanno wote hawalle keeru daggini. Hakkawaro isi noo yanna labbaahu doogote aana ha'raa wote meyaata dihasawisawo. Ayihudootu higgera Ayihudootu astamaarooti labbaahu doogote aana amasi galtesi rodoosi nafa hasaawisoonke. Meyaati sorote widira qolte massitaate manna yitaa hedo noonsa. Samaawitte meyaata hakko iso wole wogane ikkitinota ofolle hasaawise waa hayikkisie yee waa hayikkisie ati Ayihudaawichu ane Samaraawitete Samaraawe manchowiinni waaga horo mimmitu ledo dikissaa mimmito dicoyidhaa Samaraawootunna Ayihudootu. Hakko ise meyaata gide dino su'misira. Hakkoye huxxa diige meyaata hasaawise heeshshote waa uyinoseta Yohaannisi Wongeeli shoolete la'neemmo. Hakkawaro gimbaye manni giddo gamu qaraxxaareeti. Qaraxxaareeti yaa gibire xa'mitaareeti. Hakkawaro Israeelete ooso Roomaawiyaanete hunda heedhaa daafira Roomaawiyaanete qaxarante insa insa loosaasine ikkite Ayihudootu woganensawiinni qaraxo giwire kaffalsiissaa kageeshshi abbe kageeshshi abbe mito wote mangiste yitehunni aleenni assite xa'mitaa yaate kunnira mannu baalu insa giwaansa likkete aleenni Ayihudootu indiyaawum insa doga Maganu albaa cubbo dafidhino dongiro insa dongiro doga cubboona kayinni kuri qaraxxaare doga cubbo dafidhinote likkete alee gibbawo Yesuusi insa mineno mare Zakkiyoosiuu mine Maatewoosiuu Maatewoosiuu mise konne wongeela xaafi Maatewoosiuu mise qaraxicho insa ledo mitte iteota la'neemmo. Amme. Hakkawaro mannu baxaakki giddo gamu baxaakki manni giddo gamu xiigaamaho dibanxanni. Xiigu cubbu mikinaatinni cubboho xiiga abbaahu yine hendayi daafira cubbisi mikinaatinniiti xiigaamo ikkihu manchu yine yitawo hedo noo daafira hatte yannara mittichu manchi xiigu amadamaawote xiiga afi'nota afiro minisi fule anfiro minisi fule xiigaamma mitteenni massine worrayu dargino katamu gobbaanni hakko ofollawo yaate. Xiiga afi'nokki manchi ledo miteekke xaadiha ikkiro ani xuroommoho anewa shiqqooti irkusi irkusi. Hatto yaa hoogiro kinchu ganneeti shinnayi hatte sa'ate. Yesuusi gedee keeraanchi dino, isi gedee cubbaataamu baxaamu dino. Amme yee xiigaammano dixeertote hee're hursoommo yina huri yaakkikkinni angate togo asse kise angate amade xiigaamu kisaahu dino. Hatte saatera agurranna tiyo nafa qiidaa xiigaamo mancho kisate baxaahu dino. Hakka waro ma horo dino. Xiigaammano angate amade la'no. Samuraawiyaanete nayi manna. Ayihudootunna Samuraawiyaani dibaxxawo mimmito. Hundansa insano Yaaqoobi oosooti Samuraawiyaanona kayinni mitteege qafadante wolewa marte Baabiloone marte wote hakko manni ledo mitteenni wole Ahizaabe ledo mitteenni adhante ilte karsantino daafira kuri Ayihudaawe dikkitino, diqaalootaho, karsantinoreeti yite heddawo daafira Ayihudaawiyaanenna Ayihudaawiyaane Samaraawiyaan dibaxxanno. Hakka wote Israeele sasewa beehantinote. Hakku shiima shiima dargaati Israeelete nayi manni. 200 kiilo meetire dikkita baattonsa. Woroonni Galiilu no, aleenni Yihudu no, mereerooti Samaraawi no, Samaariyu no. Galiilaho noohu Yihudaho Yerusaalame beetekiristaane hadhaa wote hakka wote lekkate ha'nanni daafira Samaariyu widoo sa'uro sasu barri doogooti doogonsa. Ka'a wote kayi lee barra ha'nayite. Samaariyu giddoonni sa'a hasidhaakki daafira calla Samarawiyaane illete la'a hasidhaakki daafira insa ledo ita hasidhaakki daafira Ayihudootu lee barra hadhuro woyyaansa Samaraawi widoonni sa'ate sa'ankunninna insa ofoltino darga ofoltankunni insa aggiyowa aggankunni. Mootichu Yesuusi hakkoye baala diigeeti Samaraawi Samaariya yinanni katami giddo hare meyaata buicho hinkii'litara dagganni noota soorraasincho busha taarike xagge afidhinota hasaawise heeshshote waa hayikkisinose. Hakkaa hige harino mannu wolootu danchu Ayihudooti hadhaakki doogo harino. Wona umo'ne gede danchu Ayihudooti meyate ledo doogote aana dihasaabbaana su'misira qarramikki insa ise meyata hasaawisino. Tamaaresi nafa sagale hirtara katama hadhinori daggote meyate ledo hasaawayi noonsete lowo geya xaggeessidhinota la'neemmo. Roomu wottaaddaroota dibaxaman Ayihudaawe ikkino. Wolootu insa gashshitara gobbansa giddetenni gashshitare ikkitino daafira Roomu wottaaddaroota dibaxaman Mootichu Yesuusi Kiristoosi Roomu wottaaddara hasaawisinota la'neemmo. Pheexiroosina Pheexiroosi Qornelewoosi mine einota mato halaqichu mine einota horo de'awo Ahizaabenna Ayihudootu mittee de'awo mittee dittawo mittee daggawo. Maganu xalashshewaati battete rakasewo yitootina hari yee Maganu soyinasi Qornelewoosi mine mare ite age fulinota. Tenne dayoteno Qornelewoosi mine haritto yite xa'miteenna lowo geya hanqita reyasiyote ani Maganu soyenna haroommo Maganu xalashshewaati rakasewo yitooti yee Maganu soyinoe yee wolootaho miilla assi'ranno kulanna la'neemmo. Hawaariyaatete looso 15 la'neemmote hawaariyaatete hakkawaro noo ammanaano mereero badooshshu ikkeenna gibbo ikkiteenna Lowo sibsawa assinoonni Yerusaalamete. Hakko sibsawi aana uurre Pheexiroosi Maganu leellishisita. Qornelewoosi mine Ahizaabete mine ha're insara wongeela sabbakita. Ahizaabe nafa Qullaawu Ayyaani aanansa dirrita. Insa aana insa aana insawa soyinna ayirummo. Insa aanano ayyaanu dirreenna insano haaro qaale coyidhanna insa aana insa insa aanano ayyaanu dirranna afummo. Taariya Maganu badoyokki aninke mayira bandeemmo ya yaanna la'neemmo yaate. Na wolu wole mancho ayeno ikko hatto assineeti laate hasiisaankehu. Hawaariyaatete looso la'neemmote hawaariyaatete loosi aana Maganu tenne alamete manna baala mitte mundeenni kalaqino yaanno. Mitte mundeenni kalaqino tonaa lamalanna lemina lee la'neemmote Maganu alamete manna baala mitte mundeenniiti kalaqinohu yaanno. Mitte mundeenni yaa ane mundeenna Guraagichu mundee mittete. Ane mundeenna Wolaayittu mundee mittete. Ane mundeenna Amaaru mundee mittete. Mitte mundeenni kalaqammo. Manchu mannu mundeeti human blood mannu mundeeti na ikkina addi la'ne tini Guraagete mundeeti aye mundeeti na mittete mundeenke baaluyti. Ise Guraagenna Sidaama Amaara Wolayittu Itophiyu manni mundee agurranna faranjete mundee kolishshu manni Afriku mundee mittete yaate. Hattoo assineeti woloota la''ate hasiisaankehu. Matsaafu kulaankehu tenneeti. Milkaasi lamenna tonne anabbabbe. Mayiraati baalunku dimitto annaati afi'noommohu? Baalunku dimitto anna afi'noommo? Dimitto Maganooti baalanka kalaqinonkehu? Mayiraatiyya roduu rodoosi dogaano korkaati? Mayira roduu rodoosi dogawo? Dimittu Magani kalaqinke? Dimittu annaati noonkehu? Yee xa'me Maganu baala mitto kalaqinonketa la'neemmo. Galaatiya sasenna lemina setteno la'neemmote hakko dino badooshshu dino miyaaho labbaaho Girikaawete Ayihudawete Ayihudino Yesuusi ammantinoonniri baalu ki'ne mittoho yaa. Maganu usuru yitironke tenne ammanneemmokki hee'nummo wongeela anfufummo gedensaanni wongeelu manna keere fushsha wongeela usuru yitira wongeelaati. Tenne afiyokkihu xaano usuru aanaati noohu yaate roduuwa. Usuru yitironke Maganu kunni usuri ninke baalu mitto mereeronke badooshshu dino huttu dino mittoho ninke mitte mundeeti baalunniti. Mulekki minikki mule noohu aye mineetiro diafoommo ani. Minikki mule aye mini nooro diafoommo. Guraagichu mini hee'rate dandaanno, Kambaatichu mini, Hadiyyichu mini hee'rate dandaanno, Faranjichu minino hee'rate dandaanno. Ayeti mulekki noohu rodookki. Mitte mundee kalaqaminohu ate gede. Mancho manchi beettooti noo. Ate gedeeho yaa. Hatto assine la'nammoraati hasiisaankehu. Maganu tenne anfoommokkiri xaa geeshsha xaano gibbote giwanshote usuramme hee'noommori hee'nummoro Maganu hakko usuri tironke. Maganu maassirohe danchu daninniiti woroottonkehu. Gumulote xa'mo'ya ikkitaahu hegere wongeela yineemmo woyite Maganu qaali giddono hegere wongeela afi'rino sokkaanchi hegere wongeeli yaanni woraona hanni kuni hegere wongeeli maa maa hanqafinohoro xaano haransite woratto. Ajuujate maxaafa 14 kiiro leetenni kayise nooha la'neemmote sasu sokkaanchi sokkaati yinanni sokka la'neemmo. Sasu sokkaanchi sokkaati yinannihu kuni sasu sokkaanchi diqoola afi'nohona diillete leellaa sokkaanooti tini sasu sokkaanona. Soqqamaanote yaate Maganu qaale sabbakkaareeti. Sokkaancho yaannohu nohura messenger no soqqamaancho yaate. Raayete maxaafa la'neemmo wote Efesooni no Efesooni beetekiristiyaane aana noo sokkaanchira togo yite tsaafi. Simirinahu beetekiristiyaanera noo sokkaanchira togo yite tsaafi. Sokkaancho yinoonnihu mancho wongeela sabbaka. Xa koye la'neemmori iima buubbayi sabbakku yinayiri lawishshu tsaafamino ikkina wongeelu sawaakotaati. Maati angansara noohu angasira noohu umi sokkaanchi anga hegere wongeeli angasi no yaa. Hegere wongeeli. Mayyaate wongeelaho yaa? Wongeelaho yaa dancha duduwooti yaate. Dancha duduwooti. Phaawuloosi xa'misinino wongeelaho yaa mayyaate? Yitine xa'mitino wongeelaho yaa Mootichu Yesuus Kiristoosi iiminni dirre manchu cubbira reyino. Isi ammanteworira gato no. Reyihu gedensaanni waamamino waamma qeele fulino sayikki barra. Iimira ha'rino annisira qiniite ofolle no. Galagale tenne alame daanno. Konneeti wongeelu, konne danchu dudu. Isi ammanne gata nootaati. Hakkuyi gedensaanni ayeraati konne duduwo kultaahu? Daga baalateeti. Qaale baalahooti, gosa baalateeti. Maganu gosa baala baxawo yaate. Daga baala baxawo yaate. Qaale baala baxawo. Amaarinyano baxawo, Sidaaminyan, Wolaayittinyano, Kambaatinya baalanka gare baalan kuni hegere wongeelli sabbakamaahu gare baalateeti, baalunku qaalinniiti, baalante dagaraati. Togo asse huxxa diafi'no Kiristoosi wongeeli. Badooshshe diafi'no Kiristoosi wongeeli, mallaandayihu dino Kiristoosi wongeeli giddo. Ha'nayikkihu dino Kiristoosi wongeeli daafira. Uddidhukki hadhaari mulla hadhaari no, insarano wongeela hasiisawo. Dureeyyeteno iso hasiisawo, buxaneteno iso hasiisawo. Amaarahono iso hasiisawo, Sidaamahono iso hasiisawo. Dino wongeelu giddo mallaandayihunna bandannihu dino. Hakko wongeela haadhe sabbakka rimayitawo Magano waajje, Magano waajje, galatano uuyyesi. Faradaawoti yanna, firdeti yanna iilliteona daggeyona. Magano waajje, ayirrinyeno uuyyesi. Faradannoti yanna iilliteona isira calla sagadde, iso calla guwisidhe yitayi yaanni sabbakawo yaate umihu. Firdete yanna iilliteyo yaanni sabbakanna la'neemmo. Xa koye nooti sokka maati? Xa teyo hasaamba hee'noommoti kuni Kiristoosi wongeeli baalahooti yaate. Hegere wongeeli baalahooti yaate. Gare baalate qaale baalaho mittuno wongeelu hanqafannokkihu dino yaate. Firdete yanna iilliteyo, firdete yanna iilliteyo, halaalu mooho, halaalu halaalu mallaandikkinni baalaho taashshine farada hasiissawo techo Maganu faradaahu barru iillino daafira. Firdete yanna iillitino, Maganu halaale faradaati yanna iillitino. Isira sagadde, iso guwisidhe, isira sagadde, iso guwisidhe. Hakko isi kalaqaanchoho, gordo gobba leellaaha leellaakkiha, illete la'naya la'nayikkiha. Baara baala kalaqinohu isootina isira sagadde yitawo sokkaati hakko la'neemmo. Kunnira halashshine la'neemmote ninkehu loosinke dargi mamaati yiniro loosinke dargi alame baalate yaate. Alame baalate. Loosinke dargi huxxu huxxamino darga dikkino, shiinqicco baatto dikkitino. Alame baalate. Daga baalate. Qaale baalaho. Uddire haraahuno mulla haraahuno. Buxichuno dureessuno. Baalaho yaate. Ani tenne alamera noommohu hee'noommo ninke di mitte gaamo wossanantinota kaa'linammoratina insa daafira calla uurrinammora dikkinona alame baalaho yaate. Ki'ne alamete maxineeti. Ki'ne alamete xawaabbaati. Loosi'ya dargi alame wo'mate yaate. Huxxu giddoyi hiiqqine fulate hasiisanno ninke kiristiyaanu. Usuru giddoyi hiiqqine tidhamammora hasiisanno yaate. Halashshine la'nammora hasiisanno. Loosi'ya dargi anehu agelgiloote'ya aneti baalahooti yaate. Hattoo ille oonke Maganu baalaho haranchu. Paaster Mootichu maassirohe Maganu qaali yaannota konni coyi aana haranste danchu daninniiti woroottonkehu. Baxantino roduuwa macciishshaanonke daa''ataanonke halaale coyi'rate ikkiro wongeela macciishsha yinayire anfoommo, wongeela kula yinayireno anfoommo, wongeela faarsa yinayireno anfoommo. Teyo kayinni Maganu qaali xa'mayi noonkehu wongeela hee'rateeti. Macciishshinoommoha Maganu kaa'leennanke macciishshiinshoommoha heeshshonke hee'rate daafiraati Maganu qaali kulaankehu. Konni daninni hee'ne Maganoho farciraano heeshshonke farcidhaawe ikkinammora Mootichu kaa'lonke. Maganu fajjo ikkiro daggawo xiinxallonke tonaa mitikkiti yaate togo yitawo Ingilizete afiinni Living the Advent Hope Yesuusi layinkimeeshshu daa hexxonni hee'ra yitawo. Hexxonke baala gumulo ikkinohu Yesuusi galagale daate hattee aana wodana tunge hee'rate daafira Maganu yoo daggawo lamalawa xiinxallineemmo. Techo Maganu kaa'leennanke assinoommo xiinxallo gumulate ane ledo galanteemmo galanto. Mootichankenna Annanke bayiru baxillikki, bayira maarokki, bayiru agarooshshikki daafira galaxxineemmohe. Lubbote albakkiinni hee'noommo tewo geeshsha su'mikki ayirro. Annankenna Mootichanke wongeela heeshshote hee'nammora ate ayirrinyira ikkinammora kaa'linke. Addi addi daninni ate hasidhawo roduuwa xiwante, usurante, qarrante, kallite, hudidhe ate hasidhaawe addi assite kaa'lattonsara ninkeno ate uduunnicho ikkine soqqammammora kaa'linke. Annankenna Mootichanke, daa''ataanonke, macciishshaanonke, addi addiwa noore baala maassi'rattora, ati hasidhayi haja aana baala annimmakki leellattora huucci'neemmohe, banxeemmohe, daganke, gobbanke ati towaati, Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Daggawo lamalara tenne xiinxallonke sunfe xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito maassamme. Ashano barrano malanna deeno Annasi heeshshote sayisati magano Dirratenni dirra abbinke kuneeti Odiro dammo mallisi anenti Agattae sayisitto ete Saummo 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 baalankai Maganita anera ikkenna ilekkan Kuneeti baalankai kelai kelai dammo Ani kate